יטריח, ווי ווייס איך אז דער זקן זאל נישט מטריח זיין דעם עולם תלמוד לומר זקן ויראת, איסי בן יהודה אומר, א זקן ויראת, דער זקן זאל אויך האבן יראת שמים און ער זאל נישט איבערטרייבן די זאך, איסי בן יהודה אומר, מפני שיבה תקום אפילו כל שיבה במשמע, ער דינגט זיך, ניין דו האסט געזאגט אז א זקן א שמאי, דער זקן די עם הארץ דארף מען זיך אויפשטעלן, ניין, מפני שיבה תקום פשוטו כמשמעו, דארף זיך אויפשטעלן פאר יעדע אלטע איד וואס איז דא. פיין, רבי יוסי, פרעגט די גמרא רבי יוסי הגלילי היינו תנא קמא, אונז האמיר געזען אין אנהייב אז עס איז דא מחלוקת תנא קמא רבי יוסי, רבי יוסי הגלילי הייבט אן און זאגט אזוי, איך וואלט געוואלט מיינען מען שטייט אויף יעדע מענטש, ניין, תלמוד לומר, תלמוד לומר זקן ואין זקן אלא חכם, פיין, רבי יוסי הגלילי אומר, זקן זה שקנה חכמה, זאגט די גמרא ס'איז די זעלבע זאך, דו האסט געברענגט איין פסוק געברענגט א צווייטע פסוק, נו, היינו תנא קמא. זאגט ער ניין, איכא בינייהו יניק ויחכים, תנא קמא סבר יניק ויחכים לא, רבי יוסי הגלילי סבר אפילו יניק ויחכים. אז אין אין די פסוק פון פון די זקני ישראל, סוף כל סוף זענען זיי אויך געווען זקנים, זענען אויך געווען די עלטערע אידן, און ממילא וואלט איך געוואלט מיינען אז מען דארף אויפשטיין נאר פאר א עלטערע איד וואס איז א תלמיד חכם. וויאזוי ווייס איך ביי א אינגערמאן וואס איז א תלמיד חכם דארף מען זיך אויפשטעלן פאר אים? איז אזוי, תנא קמא האלט מען שטייט נישט אויף פאר אים. ווייל זיין פסוק וואס ער ברענגט איז פון די זקנים, מה שאין כן רבי יוסי רבי יוסי הגלילי האלט ניין, זקן זה שקנה חכמה, אפילו אפילו דו ווייסט היינט איז דא די ינוקא אין ארץ ישראל, א יונגערמאן פון 35 יאר אלט וואס קען כל התורה כולה, אבער אפילו סתם אזוי אפילו א תלמיד חכם א יונגערמאן דארף מען זיך אויפשטעלן פון. פיין. מאי טעמא דרבי יוסי הגלילי? איז וואס זאגט רבי יוסי הגלילי אפילו א יניק ויחכים? זאגט ער אזוי, איז אמר לך, אי סלקא דעתך כדאמר תנא קמא, אויב דו וואלסט געמיינט תנא קמא נאר א עלטערע תלמיד חכם, אם כן נכתוב קרא מפני שיבה זקן תקום, והדרת. פארוואס איז דא דא צוויי מצוות מפני שיבה תקום, והדרת פני זקן? לכאורה לויט דיך אז מען דארף נאר אויפשטעלן פאר אלטע תלמיד חכם איז דא איין מצוה, איז רעד רעד גראד, מפני שיבה זקן פאר פאר א שיבה, וועלכע וועלכע שיבה, וועלכע זיידע, וועלכע אלטע איד דארף מען אויפשטיין? פאר א זקן, פאר א תלמיד חכם, יא? meaning אויב ס'איז מיט אויב לויט דיך וואלט נישט געדארפט שטיין, די תורה וואלט נישט געדארפט צוטיילן צוויי זאכן. ניין, לויט מיך איז דא צוויי זאכן, א אלטע איד דארף מען אויפשטיין, אבער נישט קיין עם הארץ, און און א תלמיד חכם דארף מען אויפשטיין, צוויי אנדערע זאכן, אפילו ער איז יונג. וועגן דעם צוטיילט עס די תורה, אבער לויט דיך וואלט געדארפט שטיין איין גרויסע שורה. מאי שנא דפלגינהו רחמנא, למימר דהאי לאו והאי לאו, אז ס'איז צוויי אנדערע מענטשן, איין מענטש איז א שיבה און איין מענטש איז א זקן. שמע מינה פון די יניק ויחכים. ותנא קמא, תנא קמא, לכאורה רבי יוסי הגלילי האט דאך א גוטע טענה, לויט דיך פארוואס שטייט טאקע אויף אזא אופן, זאגט ער דיך משום דבעי למיסמך זקן ויראת, איך וויל דאך האבן די דרשה פון זקן ויראת אז די זקן זאל נישט מטריח זיין די עולם, און דאס קען איך נאר טון אויב ס'שטייט והדרת פני זקן צום סוף ויראת מאלקיך. ותנא קמא מאי טעמא? פארוואס זאגט די תנא קמא נישט אזוי ווי רבי יוסי הגלילי? זאגט ער, אי סלקא דעתך אמר רבי יוסי הגלילי אז מ'דארף אויפשטיין אפילו א יניק ויחכים, אפילו פאר א יונגע מענטש און פאר א יונגע תלמיד חכם, אם כן נכתוב רחמנא מפני שיבה תקום, והדרת תקום, והדרת פני זקן. מדלא קא זכר שמע מינה חליא. אויב ס'איז ממש צוויי אנדערע זאכן אזוי ווי דו זאגסט, איז וואלט געדארפט שטיין מ'זאל אויפשטיין צוויי מאל. פארוואס שטייט נאר אויפשטיין איינמאל? אלא מאי מ'דארף נאר אויפשטיין איינמאל. און ס'שטייט די אופן ווי ס'שטייט ווייל כ'וויל מסמיך זיין די זקן צו די ויראת. meaning, לויט רבי יוסי הגלילי איז בעצם דא צוויי אנדערע מצוות, אויפשטיין פאר א אלטע מענטש, און אויפשטיין פאר תלמיד חכם, זענען צוויי אנדערע מצוות. און די תנא קמא טענה'ט אז וועגן די פסוק זאגט נישט אויף אזא אופן איז א ראיה אז ס'איז נישט צוויי אנדערע מצוות, ס'איז איין מצוה אז מ'דארף אויפשטיין פאר א עלטערע תלמיד חכם. פיין. אמר מר, יכול יהדרנו בממון. יעצט גייט מען אדורך טון די גאנצע ברייתא וואס מיר האבן געזען פריער פאר אלע זאכן וואס מען דארף יא אדער נישט אויפשטיין, ס'איז געשטאנען יכול יהדרנו בממון, איך וואלט געוואלט מיינען די הידור וואס די תורה רעדט פון אז מען דארף מהדר זיין די תלמיד חכם איז מיט געלט, איז זאגט די פסוק תלמוד לומר תקום והדרת, מה קימה שאין בו חסרון כיס אף הידור שאין בו חסרון כיס, אז אויפשטיין קאסט נישט קיין געלט איז אזוי אויך דאס קאסט נישט קיין געלט, זאגט די גמרא ווער זאגט אויפשטיין קאסט נישט קיין געלט, אפשר האלט ער מיטן ארבעטן איז ממילא קאסט אים געלט. יא, פרעגט די גמרא וקימה דלית בה הידור, ולית בה חסרון כיס, מי לא עסקינן דקא נקים מרגניתא, אדהכי קם קמיה ובטיל ממלאכתו, אפשר האלט ער אינמיטן שלייפן א diamond, וואס דאס צאלט מען אפאר טויזנט דאלער א שעה, און און ממילא דערלייגט ער אסאך געלט, און וואלט איך געוואלט פארקערט פון דא לערנען אז יא, אז מען דארף יא, אז מען דארף יא, אז הידור, אז נישט נאר אויפשטיין דארף מען צאלן, דארף מען דערלייגן געלט, נאר יעדע מאל דו זעסט א תלמיד חכם זאלסט מען דארפן געבן אפאר דאלער. זאג מיר ניין, אקיש קימה להידור, פארקערט, מה הידור שאין בו ביטול, וואס איז הידור? וואס מיינט באשיינען איינעם? באשיינען איינעם מיינט פשוט acknowledge ן זיין existence, אזוי האט מען געזען נעכטן, אזוי ווי דער גאנצע אויפשטיין אזוי, איך וויל נישט עכט אויפשטיין אבער איך קען דיך נישט ignore ן, יא? דער קליינע אויפשטיין אינצווישן, ביסט נאר ווערט אזויפיל טירחה, יא? יענע אויפשטיין, דאס איז הידור, הידור מיינט איך acknowledge דיין existence, דו ביסט נישט א מענטש וואס איך קען ignore ן אז ער האט אדורכגעוואקט, יענץ קאסט נישט קיין געלט. און ממילא אזוי ווי יענץ קאסט נישט קיין געלט איז אזוי קימה קאסט נישט קיין געלט. און זאגט די גמרא אזוי, מה הידור שאין בו ביטול, און איך דארף נישט סטאפן וואס איך טו צו עקנאלעדזשן איינעמס עקזיסטענס, איך דארף אים פלעין אנקוקן. אף קימה שאין בה ביטול, איז קימה איז אויך נאר ווען דו דארפסט נישט מבטל זיין וואס דו טוסט. ואקיש נמי, יעצט קען איך שוין זאגן אזוי, איז אקיש נמי הידור לקימה, מה קימה שאין בה חסרון כיס, אזוי ווי אויפשטיין, וואס איך האב יעצט געענדיגט זאגן אז מען רעדט ווען די אויפשטיין ווען איך דארף נישט מבטל זיין ממלאכתו, אזוי קען איך וויסן אז הידור איז עפעס וואס אז ווען איך רעד פון באשיינען איינעם והדרת מיינט אז מען דארף נישט דערלייגן קיין געלט, ס'מיינט נישט געבן געלט פאר תלמיד חכם. מנהג אזוי, והדרת בעצם קען אימפלייען אז מען דארף אויסלייגן געלט. והדרת פני זקן מיינט דו זעסט א זקן, באשיינען. יעצט באשיינען קען מיינען געלט. סאו וויאזוי ווייס איך אז נישט? זאג איך איך לערן עס ארויס פון אויפשטיין. יעצט וויאזוי ווייס איך אז אויפשטיין קאסט קיין געלט? ווייל איך לערן אויפשטיין פון די מינימום פון והדרת. והדרת קען דאך מיינען בעצם אז מ'איז אינו בטל ממלאכתו. יא? והדרת פלעין. כ'שמייכל. איז ווייס איך אז והדרת איז דארף מען נישט סטאפן ארבעטן. פיין. איז די רגע איך ווייס אז מ'דארף נישט סטאפן ארבעטן, ווייס איך אז אויפשטיין דארף מען נישט סטאפן ארבעטן. אויב איך ווייס אויפשטיין דארף מען נישט סטאפן ארבעטן, ווייס איך שוין אז אז והדרת מיינט ווידער נישט געלט. ס'נישט דא קיין געלט דא אינוואלווד. בקיצור, נמרץ נח תמצית הדברים איז, די די מצוה פון אויפשטיין פאר פאר א אלטע מענטש אדער פאר תלמיד חכם איז, עקנאלעדזשן זיין עקזיסטענס בדרך כבוד. דארף אויפשטיין. און אינמיטן ארבעטן דארף מען נישט אויפשטיין. דארפסט נישט סטאפן צו ארבעטן אינמיטן ארבעטן. און דארפסט נישט דערלייגן קיין געלט. און דו דארפסט זיכער נישט געבן נאך געלט. פיין. פרעגט די גמרא, יא, אף הידור שאין בו חסרון כיס, מכאן אמרו, אין בעלי אומניות רשאין לעמוד מפני תלמידי חכמים בשעה שעוסקים במלאכתם, אז איינער וואס ארבעט פאר א צווייטע מענטש, טאר נישט אינמיטן זיין ארבעט סטאפן פאר א, און אפילו איינער וואס ארבעט פאר זיך, איז איינער וואס ארבעט פאר זיך מעג, אבער ער דארף נישט, אבער איינער וואס ארבעט פאר אנדערע מענטש טאר נישט אויפשטיין אינמיטן פאר א תלמיד חכם. פרעגט די גמרא, ולא, ניין, כל ביי ביכורים, אז די אידן זענען ארויפגעקומען קיין ירושלים, און די גאנצע עולם איז פלעגט סטאפן ארבעטן, נישט קיין חילוק געארבעט פאר זיך געארבעט פאר יענעם, יעדער געסטאפט ארבעטן, און איז ארויף, און זענען געגאנגען מקבל פנים זיין די אידן וואס האבן געברענגט ביכורים. והתנן כל בעלי אומניות עומדים מפניהם, אז אלע בעלי אומניות, אלע אלע ארבעטסלייט שטייען פאר די מענטשן וואס ברענגען ביכורים ושואלים בשלומם, און זיי פרעגן וואס ענק מאכן, ואומרים להם אחינו אנשי מקום פלוני, ברידערס וואס קומען פון דארט, פון טבריה, פון צפת, בואכם לשלום קיין ירושלים. אמר רבי יוחנן, איז איז אמר רבי יוחנן, איז איז לכאורה פון דארט זעה איך אז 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 מען קען יא סטאפן ארבעטן צו עקנאלעדזשן פאר געוויסע פאר די מצוה, דארט איז די מצוה ביכורים, דא איז די מצוה עפעס אנדערש, דא איז די מצוה אויפשטיין, אבער לכאורה דארט וואלט מען יא געדארפט סטאפן, אמר רבי יוחנן מפניהם עומדים, פאר זיי טאקע סטאפט מען, שטעלט מען זיך אפ, און מפני תלמידי חכמים אין עומדים. ניין, דווקא פאר זיי, אבער נישט פאר איינעם אנדערש. אמר רבי יוסי בר אבין, בוא וראה כמה חביבה מצוה בשעתה. זע וויפיל א מצוה בשעתה ביכורים וואס מען טוט נאר אין א ספעסיפיק צייט, אויב מען איז מקיים אים די מצוה, קוק ווי שטארק עס איז חביב, שהרי מפניהם עומדים, ומפני תלמידי חכמים אין עומדים. תלמידי חכמים זענען אזוי חשוב, פאר זיי שטיי איך נישט אויף, אבער פאר א מצוה בשעתה שטיי מיר יא אויף. זאגט די גמרא ס'נישט קיין ראיה ס'איז מורא'דיג חביב, ודלמא שהנשיא מתקן תמכשירין לעתיד לבוא, די גמרא זאגט ס'נישט קיין ראיה פון דארט, ווייל אויב מ'וואלט נישט אויף אויב מ'וואלט נישט עקנאלעדזשד די עקזיסטענס פון די אידן וואס ברענגען ביכורים, אפשר וואלטן זיי שוין נישט געברענגט, זיי וואלטן געזאגט אה ס'איז נישט חשוב, מסתם האבן אונז עפעס נישט גוט געטון, אבער מ'האט שוין נישט, ס'איז נישט חשוב, די עולם עקנאלעדזשט נישט אז אונז קומען אונז שלעפן מיר זיך דא אפאר טעג און אונז ברענגן מיר אונזער פירות, מילא וועלן מיר נישט קומען, די גמרא, ניין וועגן דעם דארף מען, נישט ווייל ס'איז חשוב ווי אויפשטיין מיט תלמיד חכם. די גמרא וועט זאגן, קוק ווי חשוב א מצוה בשעתו איז, זאגט ער פון דא האסטו נישט קיין ראיה ס'געווען מצוה בשעתו, ווייל דא איז דא א ספעשל סיבה פארוואס מ'דארף אויפשטיין ווייל אויב נישט גייען מענטשן נישט ברענגען קיין ביכורים. אמר מר יכול לעמוד מפני הכיסא בית המרחץ, אז מ'דארף נישט אויפשטיין אין די בית המרחץ, ולא, זאגט די גמרא ורבי חייא הוה יתיב בי מיסחיתא, רבי חייא, יא, רבי חייא, רבי חייא רבה לכאורה רעדט מען דא פון, יא, דער גרויסער רבי חייא איז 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 געווען אין די בית המרחץ, וכו', ניין מ'קען נישט רעדן פון רבי חייא רבה. מען מוז, איי געס מען מוז, רבי חייא רבה געווען א תלמיד פון רבי, פון רבי שמעון ברבי, רבי חייא ברבה געווען א תלמיד פון רבי, זעט זיך אויס ער האט אויך געלערנט זאכן פון רבי שמעון ברבי, אקעי, וכו' וואס איז רבי שמעון ברבי? רבי שמעון ברבי איז אדורך געגאנגען אין מקווה, און ער זעט רבי חייא רבה זיצט דארט, איך מיין ס'איז רבי חייא רבה, איך קען נישט קיין, רבי חייא זיצט דארט, און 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 ער שטייט נישט אויף, ער איז געווארן אינגאנצן באליידיגט, לא קם לקמיה ואיקפד, ער האט מקפיד געווען, אתא אמר לאבוה, איז ער געקומען צו רבי, און ער זאגט אים, שני חומשין שניתי להו בספר תהלים, יא, תהלים האט דאך פינף חומשים, יעדע איינע ענדיגט זיך מיט אמן, ס'איז צוטיילט, יא, ספר ראשון, ספר שני, צוויי פון די חומשים אין תהלים, יעצט פארשטייט זיך מיינט נישט אויסגעלערנט עברי, האט אים אויסגעלערנט דרש'נען, ער האט אים אויסגעלערנט מדרש, מדרש תהלים האט ער אים אויסגעלערנט, ווי אזוי צו לערנען, ווי אזוי צו פארשטיין תהלים, איך האב אים אויסגעלערנט תהלים, ולא עמד בפני, ער איז נישט אויפגעשטאנען פאר מיך. פיין. ותו בר קפרא, ואמרי לה רבי שמואל ברבי יוסי הוו יתבי בי מיזחותא, זיי זענען געזעצן א אנדערע טאג אין מקווה, זענען אלע תלמידים פון רבי אלע די מענטשן, און על ואזל רבי שמעון בר רבי, און רבי שמעון בר רבי איז אדורך געגאנגען, ולא קם מקמיה ואיקפד. ואתא אמר ליה לאבוה שני שלישי שליש, צוויי דריטלעך פון א דריטל פון תורת כהנים האב איך אים אויסגעלערנט, עס איז מורא'דיג מורא'דיגע שווערע זאכן, און ולא ולא עמד און ער איז נישט אויפגעשטאנען ולא עמד בפני. זעהסט? מ'דארף מקפיד זיין אויף אזא זאך? דער רבי דארף מקפיד זיין? צו א רבי קען מקפיד זיין, יא א רבי איז מען געבט אים נישט זיין, מען זעהט, מען האט נעכטן געזעהן און מען גייט ווייטער זעהן, א רבי דארף demand ן א געוויסע רעספעקט, און נישט נאר דעם, סא דאס איז disrespect, איך דארף נישט demand ן, דאס אז איך גיי אדורך און דו שטייסט דו acknowledge נישט איך בין דא, ס'איז disrespect, יא disrespect און דאס טארסטו מיר נישט. איז האט אים רבי געזאגט אמר לו שמא בהן יושב ומהרהר, אה. אפשר, דו ווייסט פארוואס ער איז נישט אויפגעשטאנען? ווייל טאקע דאס וואס דו האסט אים אויסגעלערנט, דאס האט ער דעמאלטס געטראכט, ער איז געווען פארטראכט. מיט וואס האט ער געטראכט? איך טראכט פון עפעס אנדערש. דאס וואס דו האסט אים אויסגעלערנט, דאס האט ער געטראכט. יעצט תוס' זאגט, עס איז ממש א רוח הקודש, ווער זאגט עס? תוס'? יא, תוס' זאגט אז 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 מען קען שוין נישט סתם טראכטן און לערנען. וואס זאגט ער? דאס ווייל רבי ווייסט, רבי האט רוח הקודש. אבער ס'קען זיין אז אז ער האט אים געמיינט אביסל צו בארואיגן. נאכאמאל, טאקע דאס וואס דו זאגסט אז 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 דו האסט אים אויסגעלערנט, וואס קען ער טראכטן פון? וואס וואס קען א מענטש זיין אזוי פארטראכט? די שיעור וואס מיר האבן געגעבן, דאס איז אזוי פארטראכט. און ניין, ניין, פארקערט, איך זאג, ער האט דיך בכלל נישט, ער האט דיך בכלל נישט, ער האט דיך בכלל נישט, ער האט דיך נישט געזען, ער האט דיך נישט באמערקט, ווייל אזוי פארטיפט אין דיין דרשה וואס דו האסט נעכטן געגעבן. פיין. ס'איז א גוטע וועג, ס'איז א גוטע וועג וויאזוי צו בארואיגן. יא, אבער, יא, דאס איז זיכער, אבער די שאלה, תוס' זאגט אז עס איז געווען טיפער, אז דער רבי האט געוואוסט אז דאס האט ער געטראכט. פיין. איז זאגט די גמרא טעמא דאי בהן יושב ומהרהר הא לאו הכי לא, איז פארוואס וואס האט דער רבי געזאגט? רבי האט אים געזאגט אז ס'איז בסדר ווייל ער איז געווען פארטראכט, ווי קומט אריין פארטראכט? אין מקווה שטייט מען נישט אויף. ס'איז דא נאך א זאך איז אז ביי מרחץ מעג מען טראכטן פון. דאס איז די נעקסטע זאך, יא, אבער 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 די גמרא גייט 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 רעדן דערפון יעצט, אבער די גמרא זאגט אז לכאורה וואס דארפסטו צוקומען אז וואס דארף רבי אים זאגן בהן יושב ומהרהר, עס איז נישט אמת. ער דארף סתם אזוי נישט אויפשטיין ווייל אין אמעריקע איז נישטא קיין כבוד זיי קומען שיין ביי יעדער. גמרא לא קשיא הא בתי גבאי הא בתי ביראה. ס'דא אפאר צימערן אין א בית המרחץ. מ'וועט לערנען אין ברכות אם ירצה השם וועט אנקומען איז דא כל מיני הלכות אין א בית המרחץ אין שבת. ס'דא כל מיני הלכות אין בית המרחץ מ'דארף וויסן ווי אזוי א Roman bath האט אויסגעזען. ס'איז געווען פינף צימערן אין א Roman אין א Roman bath. ווי האט עס געהייסן? א Roman bath האט געהייסן א. ניין. ניין. דארפסט דערמאנען, ס'איז געווען פינף צימערן דארט, ס'איז געווען א שוויצן צימער, ס'איז געווען א קאלטע bath, א ווארעמע bath, ס'איז געווען א מורא'דיגע ritual, ס'האט גענומען אפאר שעה די גאנצע די גאנצע זאך. so ס'איז געווען ס'איז געווען א א א ס'איז געווען פלעצער מ'איז געגאנגען מיט א האנטוך אזוי אהין, גאנץ זייער קאמפליצירט די גאנצע סיסטעם ווי א Roman bath האט אויסגעזען, ממש עגמת נפש איך געדענק נישט ווי ס'הייסט, און על כל פנים און און ממילא איז דא בתי גבאי בתי ביראה. ס'איז דא די צימערן אינעווענדיג, ס'איז דא די צימערן אינדערויסן. איז אינדערויסן, דארט ווי מ'גייט שוין מער אנגעטון, דארט ווי מ'זיצט נאכדעם, מ'וועט זיך בארואיגן, דארט וואלט מען געדארפט אויפשטיין און דארט האט מקפיד געווען און דארט האט אים געזאגט אז ער האט געטראכט אין לערנען, אבער אינעווענדיג אין די שוויץ אדער אין די באד איז דארט דארט איז דארט דארט דארף מען נישט אויפשטיין ווייל דארט איז מען נאקעט, ס'פאסט בכלל נישט אויפצושטיין. זאגט די גמרא ס'מוז זיין, הכי נמי מסתברא, פארוואס דאס איז דאס געזאגט, דאמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן, כל מקום מותר להרהר, חוץ מבית המרחץ ובית הכסא. ווי מעג ער טראכטן און לערנען? רבי האט אים געזאגט אז ער טראכט און לערנען, ווי מעג מען טראכטן און לערנען? ביסט דאך אין בית המרחץ, אלא מאי עס איז די פלאץ אין בית המרחץ ווי מען מעג, ווייל עס איז אינדערויסנדיגע צימער, זאגט די גמרא דאס איז שוין נישט קיין ראיה, דילמא לאונסיה שאני, אפשר וואס זאל מען טון? מען מעג טאקע נישט, אבער איך האב געטראכט עניוועי וואס קען איך טון? ס'איז א אונס, איך האב נישט געוואלט טראכטן און לערנען, איך האב זיך פארטראכט, ממילא א ראיה האסטו נישט, אבער די חילוק איז אמת, אז ס'איז דא בתי גבאי און בתי ביראה. פיין. יכול יעצום עיניו כמי שלא ראהו. אפשר, די גמרא זאגט, איך וואלט געמיינט אז ער קען צומאכן די אויגן, תלמוד לומר, מ'דארף האבן יראת שמים. זאגט די גמרא, אטו ברשיעי עסקינן, די תורה רעדט פון רשעים וואס גייען צומאכן די אויגן נישט באמערקן. זאגט די גמרא, אלא יכול יעצום עיניו מקמי דלימטי זמן חיובא. ווען איז דער זמן חיובא? נאר ווען ער קומט אריין אין זיין ד' אמות, ווייל דעמאלטס איז עקימה שיש בה הידור, דאס האט מען געזען, יכול מרחוק מרחוק נישט. סאו איך וואלט געמיינט, איך זעה דער חכם קומט, איז איך, איך זעה שוין גארנישט, איך בין busy יעצט, איך בין, ממילא ווען ער קומט, האב איך נישט געזען, בין איך טאקע פטור מעיקר הדין. יכול, מען קען אזוי טון, תלמוד לומר, ויראת מאלקיך. ניין, דו ווייסט אז די אייבערשטער וויל זאלסט אויפשטיין פאר זאגן, ס'איז א מצוה, דריי דיך נישט ארויס פון קיין מצוות. האט נישט קיין edges. יכול יצא מרב גמליאל דמחיב די חימוד איז מחיב און די חזר לי די קומי קמאי איך האב נישט געזען תלמידי כתובים וירייזו מ'זעט א מורא'דיגע זאך פון דעם קוק אריין אין רשי דא א מורא'דיגע זאך וירייזו יש לך לירוי מן היוצא זאלסט מורא האבן פון די אייבערשטער היודע מחשבותיך וואס קען דיינע מחשבות שאתה מבקש תחבולות להיפטר ממצוותו וואס דו זוכסט דיך עצות זיך ארויסצודרייען פון די תורה און ממילא יעדע מאל איינער טרעפט א loophole איז א loophole אסאך מאל העלפט נישט, פארקערט ויראת מאלקיך, זאלסט נישט זוכן קיין loophole, דאס איז א מצוה, די אייבערשטער וויל זאלסט מקיים זיין די מצוה, ווי זוכסט דיך ארויסצודרייען פון די מצוה? דארף מקיים זיין די מצוה. תנא, איזו עקימה שיש בה הידור, וואס איז עקימה שיש בה הידור? ד' אמות. אמר אביי לא מנו אלא ברבו שאינו מובהק, דאס איז נאר סתם א תלמיד חכם, סתם א אלטע איד. אבל רבו מובהק, אבל רבו מובהק מלא עיניו, ווי ווייט מען קען אים זען. אביי מכי הוה חזי לאודניה דחמריה דרב יוסף, ווען אביי האט געזען די אויער פון די חמור פון רב יוסף, נאך פאר ער האט געזען רב יוסף בכלל, פלעגט ער שוין אויפשטיין. אבער קוים איז גראדע ר' יוסף איז נאך מער, ר' יוסף איז געווען בלינד, איז ער האט בכלל ניטאמאל געזען אז אביי שטייט אויף אים, אבער דאס איז די point, די point איז עס האט נישט מיט, עס האט נישט מיט די רבי זאל זען, יעצט אין general לכאורה איז דא די רעספעקט אויך, אז ער זעט אז מען רעספעקט אים, אבער עס איז אויך מצד די מענטש אליין, אז א מענטש אליין דארף רעספעקטן זיין רבי, עס האט נישט צו ער זעט אדער נישט, עס איז אזוי ווי מען האט געזען נעכטן, אין כיבוד אב ואם אז אפילו די עלטערן וועלן נישט וויסן אפשר איז דא די חיוב. ווען נאך ער טויט למשל, יא. אביי מכ ו י האט מען געזען, אביי הוה רכיב חמרא וקא מסגי אגידא דנהר סגיא. אביי איז געשטאנען ביי די טייך, געווארט ביי די bridge זעט זיך אויס אריבערצוגיין די טייך, און ער זעט יתיב רב משרשיא ורבנן מאידך גיסא, ער זעט רב משרשיא מיט די גאנצע חבריא זיצן די אנדערע זייט, און זיי זענען זיינע תלמידים, ולא קמו מקמיה, אמרי ליה ולאו רב מובהק אנא, איך בין נישט ענקער רבי מובהק, איך בין טאקע נישט אין ד' אמות, אבער ענק זענען דאך מיינע תלמידים. אמר ליה ולאו אדעתין, זיי האבן נישט באמערקט, זיי האבן געווען פארטיפט אין לערנען, מען האט דאך נישט געזען. פיין. רבי שמעון בן אלעזר אומר מנין זאגט נישט לא הטריח תלמוד לומר ויראת אמר אביי נקטינן דאי מקיף חיי, אויב ער גייט ארום פון די back טיר, דער זקן קען אריינקומען פון די front פון בית מדרש און יעדער גייט זיך אויפשטעלן, אבער אויב קומט אריין פון די back טיר, חיי העט ער לעבן לענגער. אביי מקיף, רבי זירא מקיף, רבינא, הוה יתיב קמיה דרבי ירמיה מדיפתי, חלף ההוא גברא קמיה ולא מיחזי רישיה. מען רעדט פון רעספעקט תלמידי חכמים, איז אדורכגעגאנגען א איד, אין front פון די אמוראים, ער האט זיך צוגעדעקט די קאפ, געגאנגען מיט א הוילע קאפ, יעצט נארמאלע מענטשן זענען געגאנגען א הוילע קאפ, חוץ פון א תלמיד חכם, אבער ווען דו ביסט אדורכגעגאנגען א תלמיד חכם דארפסטו ווייזן רעספעקט, מען גייט נישט דורך א תלמיד חכם אזוי, מען גייט אדורך א תלמיד חכם נעמט מען די די דאס, מען לייגט ארויף די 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 עפעס אויפן קאפ, אלס א אלס א sign פון רעספעקט, אונז האבן געזען אז געוויסע תנאים און אמוראים וואס זענען נישט געגאנגען בכלל, יעצט סתם אזוי תלמידי חכמים גייען מיט א כיסוי ראש, אבער עס איז געווען חברה וואס האבן געזאגט איך גיי, זיי גייען אפילו ד' אמות נישט, פארוואס ווייל די אייבערשטער איז דא. meaning די רעספעקט וואס מ'האט דא פאר תלמיד חכם האט ער אייביג געהאט פאר די אייבערשטער, אז ער גייט קיינמאל נישט בגילוי ראש ווייל ער זעט אייביג די אייבערשטער front פון אים. על כל פנים זיי זענען געווען זייער disrespected, אבער ווי גייט ער כמה חצוף הוא גברא, א מחוצף ווי גייט ער דורך תלמידי חכמים און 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 מיט מיט א הוילע קאפ, ס'איז בעצם אין א געוויסע sense, שטעל דיך פאר איינער גייט shorts, יא איינער קומט אין די beach ער גייט shorts, און דער רב גייט אדורך, דער ראש ישיבה גייט אדורך. מ'גייט, דו מאכסט זיכער ער זעט דיך נישט, right? ער זאל דיך נישט זען אין אזא מצב, ס'איז disrespectful, דו ווילסט אים נישט זען יעצט, יא איז דא גייט אדורך איינער מיט shorts, ס'פאסט נישט. וואס דארף ער צו טון? גיי, מאך זיכער ער זעט דיך, פאר, גיי נישט דא אדורך, זעסט די רב דא, די צוויי רבנים שטייען דא מיט לאנגע ווייסע בערד, און דו קומסט דא מיט דיינע shorts, גיי גיי אן אנדערע וועג, כ'ווייס נישט, זיי זאלן דיך נישט זען, טו דיך אן הויזן, וואס? אדער יענער מענטש, טרעף עפעס, טו עס אן אויפן קאפ. איז איז אמר ליה דמתא מחסיא די גיסא ברבנן קען זיין ער קומט פון מחסיא, מחסיא איז א שטאט פון תלמידי חכמים, ממילא דארט אין די גאנצע שטאט מיט treat מען תלמידי נארמאלע מענטשן ווייל יעדער איז תלמיד חכם, אזוי ווי אין לעיקוואד יעדער איז א ראביי און מיסיס, איז איז א שטאט פון א ראביי און מיסיס, אויב יעדער פאר יענע ראביי לכאורה פון דעם ראביי און מיסיס קענסטו גיין מיט א T-shirt. יא, איסר ויהודה אומר מפני ספר תקום אפילו כל ספר משמע אפילו יעדע ספר, יעדע אלטע מענטש. אמר רבי יוחנן הלכה כרבי איסי בן יהודה. רבי יוחנן זאגט די הלכה איז פאר יעדע אלטע איד, עם הארץ, א תלמיד חכם, נישט קיין נפקא מינה, פאר יעדע אלטע איד איז מען מחיוב אויפצושטיין מעיקר הדין. רבי יוחנן האט געטון נאך מער. הוה קאי קמיה מקמי סבא דארמאה. רבי יוחנן פלעגט אפילו אויפשטיין פאר אלטע גוים. אמר כמה הרפתקא עדי עליה, וויפיל האט ער שוין געזען אין זיין לעבן? און ממילא ער איז אויפגעשטאנען נישט פאר אים, ער איז אויפגעשטאנען פאר זיין לעבן, א גאנצע לעבן, איינער וואס לעבט אזוי לאנג האט די wisdom פון א לאנגע לעבן, און האט געזען אסאך, און רשי זאגט האט געזען אסאך יד השם אויך, איינער וואס לעבט אזוי לאנג, אורך ימים משביעהו ויראהו בישועתי, איינער וואס לעבט לאנג, זעט די יד השם, און ממילא ער שטייט אויף פאר די השגחה וואס דער מענטש האט געזען, פאר די חכמה וואס דער מענטש האט קונה געווען, זיין experience. איז אויפגעשטאנען פאר די גאנצע זאך, נישט נאר פאר די פאר די דאס. איז וועגן דעם פלעגט אויפשטיין פאר אלטע גוי רבא מקים ליה ולא קאי, רבא פלעגט נישט אויפשטיין, הידור עביד ליה, ער פלעגט מאכן די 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 אויפשטיין אזוי. הידור, פשוט acknowledge ן, אלטע גוי, א רעספעקט. אביי יהיב ידיה לסבא, אביי פלעגט זען א אלטע איד, פלעגט ער אים גיין צוגעבן די האנט אז זאלן זיך קענען אנלענען אויף אים. רבא משדר שלוחיה, רבא פלעגט שיקן זיין גבאי זאל זאל אים אונטערהאלטן, ר' נחמן משדר גזאי, ר' נחמן האט געהאט ר' נחמן האט געהאט סריסים, דהיינו, אונז דארף מיר רעדן דערפון אבער מאיר איז נישט דא האט אייביג די גייט off topic, אבער ס'איז געווען אין אין בבל איז אזוי, אונז האבן גערעדט וועגן א נשיא, אין ארץ ישראל איז געווען א נשיא, דאס איז בעצם געווען א מורא'דיגע position, ס'איז נישט נאר געווען אז ער איז געווען ראש ישיבה און ער איז געווען דער רבי פון אלע אידן, ער האט אויך געהאט א legal authority, ער איז געווען א, מען האט אים געדארפט פאלגן, און ער האט געהאט מצד מצד די ממשלה, און אין בבל איז געווען דער position וואס האט געהייסן דער ריש גלותא, דער ריש גלותא איז געווען דער ראש גלות, ער איז געווען דער, ער איז געווען דער governor פון די אידן כאילו, און חוץ פון דעם וואס נארמאל איז ער געווען א גרויסער תלמיד חכם אזוי ווי רבי נחמן, האט ער אויך געהאט legal power, ער האט געקענט enforce ן, ער האט געהאט א דין תורה, און זיין דין תורה האט נישט enforced די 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 סדרנים פון די בית דין, די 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 Persian police האבן enforced זיינע דיני תורה, און דאס האט נפקא מינות להלכה, אין מסכת סנהדרין, אויב מ'מאכט א mistake, וואס געשעט, ס'האט אסאך נפקא מינות, אבער על כל פנים, דאס איז געווען רבי נחמנ'ס position, רבי נחמן איז געווען א איידעם ביי די ריש גלותא, און כ'מיין נאכדעם אפשר איז ער אליין געווארן ריש גלותא, ניין ער איז געווען די איידעם פון די ריש גלותא, און און וועגן דעם האט ער געהאט נישט סתם ווי רבא געהאט א גבאי, ער האט געהאט policemen, ער האט געהאט עכטע עכטע גבאים, ער האט געהאט bodyguards, און ער האט געשיקט די bodyguard גיין גיין אונטערהאלטן, יעדע מאל געזען א אלטע איד האט ער אים אוועק געשיקט כאילו אים באגלייטן, זאל באגלייטן די אלטע איד, יעצט פארוואס האט ער עס נישט אליין געטון? האט ער געזאגט אמר אי לאו תורה כמה נחמן ברבא איכא בשוקא, יעצט אוודאי איך וויל אים מכבד זיין, אבער ס'איז דא א גבול, ער איז טאקע א אלטע איד, אבער אבער ס'איז disrespectful toward די תורה אז איך גיי אונטערהאלטן יעדע אלטע איד, און ממילא פארקערט, פארוואס האב איך א גבאי? איך האב א גבאי ווייל איך בין א גרויס תלמיד חכם, יא? איז איז איך שיק יענע גבאי, יא, ס'איז אן דעם, יא, פיין. אמר רבי אייבו אמר רבי ינאי, אין תלמיד חכם רשאי לעמוד מפני רבו אלא שחרית וערבית, א תלמיד חכם זאל זיך נישט אויפשטעלן פאר זיין רבי נאר צוויי מאל א טאג, כדי שלא יהא כבודו מרובה מכבוד שמים. די אייבערשטער ביסטו נאר מקבל פנים צוויי מאל א טאג, דיין רבי דו זאלסט נישט מקבל זיין מער פון דעם. פיין. מיתיבי רבי שמעון בן אלעזר מנין זקן שלא יטריח תלמוד לומר זקן ויראת, אונז האבן דאך פריער געזען אז א זקן זאל נישט מטריח זיין ואי אמרת שחרית וערבית בלבד, אמאי לא נטרח. לאז. איז מחיובי, זיי דארפן זיך אויפשטעלן. ס'איז נישט קיין גרויסע טרחה. בשלמא אויב ס'איז יעדע מאל די רבי גייט גייט אריין און ארויס דארף מען זיך אויפשטעלן, ס'איז א טרחה. אבער צוויי מאל א טאג, נו צוויי מאל א טאג מעגן זיי זיך טאקע אויפשטעלן. אלא לאו כולי יומא, זאגט די גמרא לא שחרית וערבית, שחרית וערבית בלבד, ואפילו הכי כמה דאפשר לא נטרח. ניין, אפילו הכי. דו זאגסט אויב ס'איז א מצוה זאלן זיי עס טון? ניין. אויב זיי דארפן נישט, ס'גוט, פייניג נישט. זיי דארפן נישט אויב זיי לאזן, לאז זיי זיצן רואיג. אמר רבי אלעזר כל תלמיד חכם שאינו עומד מפני רבו נקרא רשע, ואינו מאריך ימים בתלמודו משתכח. א תלמיד חכם וואס שטעלט זיך נישט אויף פאר זיין רבי, איז איז הייסט א רשע, און ער נישט מאריך ימים און ער פארגעסט זיין לערנען, שנאמר וטוב לא יהיה לרשע ולא יאריך ימים, כצל אשר איננו ירא מלפני אלהים. ס'שטייט אזוי ווי דער וואס איז נישט מורא פאר די אייבערשטער, ולא יאריך ימים כצל, אשר איננו ירא מפני אלהים, אז דער רשע וואס איז איננו ירא מפני אלהים, ער וועט נישט מאריך ימים זיין כצל, אזוי ווי א צל גייט, קענסט מען גייט זאגן מארגן, כצל עובר, מען גייט נישט זאגן מארגן, מען גייט זאגן יום כיפור, מען גייט מסתם זאגן מארגן ערגעץ אין די פיוטים צענדליגע מאל, אבער איך געדענק נישט צו אין די דאווענען זאגט מען עס אויך, איז אז כצל עובר, אה מען זאגט עס אין ונתנה תוקף, יא כצל עובר. איז ס'גייט אזוי ווי אדורך אזוי ווי א שאטן, ס'איז גארנישט, ס'קומט און גייט. איז אזוי א רשע גייט נישט, א רשע האט נישט קיין קיום. וועלכע רשע? דער וואס האט נישט קיין יראת שמים. וועלכע יראת שמים? זאגט די גמרא, וואס שטייט אין די תורה ויראת מאלקיך? אויפשטיין. כשאומר ויראת מאלקיך הוי מורא זו קימה. זאגט די גמרא, שטייט אנדערע זאכן אויך ויראת מאלקיך, ריבית און משקל, משקל איז דארט אז די weights זאל זיין ארנטליך. און רבי אלעזר פני פני גמור, דא איז זייער כירא מלפני אלקים, דא שטייט והדרת פני זקן, פני פני שיקט ער דיך אהין, אונז האבן שוין גערעדט וועגן דעם מיני גזירה שוות, על כל פנים איז דער פני פני שיקט ער דיך אהין זאלסט טראכטן פון דעם, מיינט ער מרמז צו זיין די ענין פון אויפשטיין, א תלמיד חכם איז נישט שטייט נישט אויף זיין רבי. איבעיא להו בנו והוא רבו מאי, וואס איז אויב דער טאטע איז א זון פון א תלמיד פון זיין רבי, פון זיין טאטע, א טאטע איז א תלמיד. א טאטע איז א תלמיד פון זיין זון. זייער גוט, איז דארף ער אויפשטיין אדער נישט? מאי לאו מאי אויב די זון דארף אויפשטיין פאר זיין טאטע. אבער בעצם די זון דארף, דאס איז די שאלה, דארף די דארף די זון אויפשטיין פאר זיין טאטע ווען די זון איז די רבי פון זיין טאטע? וואס הייסט? יא? האט דאך ער האט דאך נאך א מצוה, מכבד את אביך. מצד שני, ער איז זיין רבי. און ממילא די טאטע דארף אים רעספעקטן. יא? meaning דארפן זיי ביידע אויפשטיין, eventually די צווייטע האלב פון די גמרא גייט זיין אויב אויב די טאטע דארף אויפשטיין אדער די זון, basically ווען דארפן זיי ביידע אויפשטיין די זעלבע צייט, יא דאס איז די שאלה, meaning אויב איך דארף אויפשטיין ווען דו דארפסט אויפשטיין פאר מיר, דארפן ביידע נישט אויפשטיין, דאס איז לכאורה די, וואס? זיי בלייבן זיצן, יא דאס איז די זאך, איבעיא להו בנו דרבו מאי, מהו לעמוד מפני אביו, תא שמע, אמר ליה שמואל לרב יהודה, שיננא קום מקמי אביך, אה, אונז האבן נעכטן געזעהן, יא אונז האבן נעכטן געזעהן אז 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 יחזקאל, רבי יחזקאל האט געלערנט מיט זיין זון רמי, און רבי יהודה דארט געזעצן אין די זייט, און רבי יהודה האט אויסגעלערנט פאר זיין טאטע וויאזוי צו לערנען. זעהן מיר פון דארט, און די גמרא געוואוסט בכלל, אונז זעהן מיר נאר פון דארט, אבער די גמרא געוואוסט אז רבי יהודה איז געווען דער רבי פון זיין טאטע. און ממילא אז זעהסטו דארט אז שמואל וואס איז געווען דער רבי פון רבי יהודה, וואס האבן אויך נעכטן געזעהן, אז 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 קען זיין וועגן דעם הייסט ער אזוי שארף וועגן איז יא שיננא, קען זיין וועגן דעם איז ער אזא שיננא ווייל אפילו דער רבי פון זיין טאטע. על כל פנים, שמואל וואס איז געווען דער רבי פון רבי יהודה, וואס האבן נעכטן געזען אויך, האט אים אריינגעפארן דארט ווי אזוי ער האט גערעדט צו זיין טאטע, איז שמואל האט אים געזאגט, ווען דיין טאטע קומט אריין דארפסטו זיך אויפשטעלן. זעסטו פון דעם אז אפילו א קינד וואס איז זיין טאטע'ס רבי, דארף אויפשטיין. זאגט די גמרא, קען זיין אז אז רבי יחזקאל איז אנדערש, רבי יחזקאל איז געווען א גרויסער בעל מעשים, געטון אסאך מצוות, מילא כפירה שטייט, כ'ווייס נישט, געטון אסאך חסד, אסאך מצוות, ער האט געדאווענט לאנג, ער איז געווען א גרויסער מענטש, ער איז נישט געווען סתם, אין הכי נמי, תורה האט ער געלערנט פון זיין זון, אבער באופן כללי איז ער געווען א דערהויבענע איד. עס קען זיין דווקא פאר אים דארף מען אויפשטעלן אבער סתם אזוי נישט. זאגט די גמרא ניין. וואס זאגט ענטפערט די גמרא לאמיר זען אין די גמרא דברי רבי מאיר למה בני אביו תשמע דברי רבי שמואל רבי יהודה שנא קמא קמא אביך. גמרא ניין שאני רבי יחזקאל בעל מעשים איז נישט קיין ראיה. דאפילו מר שמואל ווי ווייס איך? אפילו מר שמואל נמי קמא קמיה. דאס איז שוין מוגזם. אז שמואל די גדול הדור ממש אין גאנץ בבל יא געווען די רבי פון גאנץ בבל. אפילו אויף רב, יא, אפילו ביי רב איז ער נישט געווען נכנע. איז שמואל, וואס וואס איז געווען ממש דער רבי פון אלע רביס, אפילו שמואל האט זיך אויפגעשטעלט א plain ע מענטש, כאילו, וואס זעהסט אז אז obviously ער איז נישט קיין פשוטע איד, און ממילא וועגן דעם האט זיין זון זיך געדארפט אויפשטעלן וועגן אבער סתם א מענטש נישט. זאגט די גמרא וויאזוי אבער למאי קאמר ליה, אויב אפילו שמואל שטייט אויף פאר רבי יחזקאל דארף מען זאגן פאר זיין זון זאל זיך אויפשטעלן פאר אים? אוודאי זיין זון זאל זיך אויפשטעלן, קל וחומר, יא? זאגט די גמרא ניין, הכי קאמר ליה, זימנין דאתא מאחורי, אמאל האב איך מורא דיין טאטע גייט אריינקומען אין בית מדרש אונטער מיך און איך וועל נישט זען ווי ער קומט אריין, און ממילא ווען דו וועסט דיך אויפשטעלן פאר אים, עסטו דאגה'נען, קען זיין דו disrespect סט מיך אז דו שטייסט אויף פאר איינעם אנדערש אין front פון מיך, איך לאז דיך. ולא תחוש ליקרא דידי, שטיי אויף אפילו ווען איך וועל נישט זען, זיי נישט חושש פאר מיין כבוד. על כל פנים א ראיה האבן אונז נישט צו א זון צו א טאטע דארף אויפשטיין ווייל ווייל רבי יחזקאל איז טאקע אזא גרויסער מענטש ממילא נישט קיין ראיה פון אים. איבעיא להו. בנו אבי רבו מהו שיעמוד אביו מפניו. דאס מ'האט פריער געזען די זעלבע מעשה יעצט וואס איז פארקערט? so אונז האבן געזען אונז ווייסן מיר נישט אויב די אויב די זון דארף אויפשטיין. וואס אז די טאטע זאל אויפשטיין? תא שמע דאמר רבי יהושע בן לוי אני איני כדאי לעמוד מפני בני איך בעצם איך וואלט נישט געדארפט אויפשטיין פאר מיין זון. אלא משום כבוד בית נשיא, זיין זון איז געווען א איידעם ביי די נשיא, און ממילא איז ער אויפגעשטאנען פאר זיין זון, אבער ער האט געוואלט יעדער זאל וויסן אז עכט עכט, איך בין נישט געמאכט אויפצושטיין פאר מיין זון. זון איז געווען א איידעם איז ער געווען א מחותן מיט די נשיא. הא? זון איז געווען א איידעם איז ער געווען א מחותן. און וואס מ'האט געדארפט אויפשטעלן פאר אים אויך, גערעכט, אבער ער ער פלעגט אויפשטיין פאר זיין זון. ער פלעגט אויפשטיין פאר זיין זון, און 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 ער פלעגט זאגן, זעט זיך אויס יעדער זאל וויסן, איך דארף עכט נישט אויפשטיין. נאר איך שטיי אויף פאר די פאר די נשיא. מיינט נישט אז ער איז געווען זיין רבי. אה, זאגט די גמרא אזוי, ניין, ער איז געווען זיין זון'ס רבי. אה, זאגט ער אזוי, טעמא דאנא רביה, פארוואס דארף איך נישט אויפשטיין פאר אים, ווייל איך בין זיין רבי. הא איהו רבאי, ווען איך וואלט, ווען ער וואלט געווען מיין רבי, איז קיימא מקמיה, אפשר וואלט ער יא געדארפט אויפשטיין. זאגט די גמרא, ניין, אני איני כדאי מלמד בני בני אפילו איהו רבאי, דאנא אבוה, איך בין זיין טאטע. אלא משום כבוד בית נשיא שטיי איך אויף. מיינט די גמרא געוואלט מדייק זיין, פארוואס דארפסטו נישט אויפשטיין פאר אים? ווייל דו ביסט זיין רבי, דו ביסט זיין טאטע מיט זיין רבי. אבער וואס איז אויב ער איז דיין רבי, וואלסטו יא געדארפט אויפשטיין? זאגט די גמרא להד"ם, ניין, איך דארף נישט אויפשטיין פאר אים ווייל איך בין זיין טאטע און איך שטיי נישט אויף פאר אים period זאל זיין רשכבה"ג איך שטיי נישט אויף פאר אים. אבער ער איז א איידעם מיט די רשכבה"ג איז דא א פראבלעם. דארף אויפשטיין פאר די נשיא, וואס זאל מען טון? יא. פיין. איז די צוויי בויעס פון מהר"ם ראטענבערג, די רא"ש ברענגט אז מהר"ם ראטענבערג זיין רבי, פון ווען ער איז געווארן, פון ווען ער איז געווארן גרויס, האט ער נישט געלאזט זיין טאטע אים קומען וויזיטן ווייל ער האט נישט געוואוסט פונקטליך וואס מען דארף דא טון. בסוף סוף ער איז געווען דער מהר"ם ראטנבערג, יא? מהר"ם בן ברוך, יא? דער ברוך, איך ווייס נישט ווער ער איז געווען, אבער ער איז זיכער נישט געווען, איך ווייס נישט ווער זיין, איך האב נישט קיין אהנונג ווער ער איז, right? מהר"ם ראטנבערג איז געווען דער גדול הדור, רבי פון אלע רביס אין דייטשלאנד, און מקים תורה, יא, ממש טרענד פון אלע, מהר"ם איז געווען מבהיל על הרעיון, און אלע, אלע, גאנץ אשכנז קומט פון מהר"ם ראטנבערג, דער ראש, דער הגהות מיימוני, דער מרדכי, און אלע זייערע ישיבות וואס זיי האבן געבויט, אלץ איז א המשך פון מהר"ם ראטנבערג. און ער, בקיצור, נישט געוואוסט וואס צו טון מיט זיין טאטע. ער דארף מיר געבן כבוד, ער האט געזאגט דו קען וויזיט מיך נישט, איך קום דיך נישט וויזיטן, אזוי איז, אזוי נישט אריינגיין אין קיין problems. פיין. תא שמע. טמא יושב תחת ה, אה, I'm sorry. איבעיא להו, רכוב כמהלך דמי. יעצט וואס איז די מעשה, מען דארף אויפשטיין, אה פיין, יעצט ווייסט מען דארף אויפשטיין פאר תלמיד חכם, מען דארף אויפשטיין פאר א טאטע, מען דארף אויפשטיין פאר א גראדע, איך געדענק נישט אין הלכה מען דארף אויפשטיין פאר א טאטע. גמרא, איזהו מורה, כיבוד, איזהו כיבוד, שטייט נישט מען דארף אויפשטיין פאר א טאטע. איינער האט דא געזען ערגעץ אין גמרא מען דארף אויפשטיין פאר א טאטע? איך געדענק נישט אזא זאך, פאר תלמיד חכם דארף מען אויפשטיין, פאר זקן, okay, איך ווייס נישט, וויאזוי מ'דארף מעיין זיין אין דעם, קודם איז איז מ'דארף אויפשטיין פאר א טאטע, מ'דארף אויפשטיין פאר, מ'דארף אויפשטיין פאר א זקן, כל שיבה במשמע, אפילו עם הארץ, אפשר אפילו א רשע, יא? אויב איך לערן ווי רשי דארף איך אויפשטיין פאר אפילו פאר א רשע, ווייל מ'פסק'נט ווי רבי יוחנן. וואס מיינט א שיבה? ווי אלט? און ווען אין די משנה שטייט בן שבעים בן בן שישים ל. ארי, דו ביסט נאך light years away. וואס איז בן שישים? זקנה? איז פון ש איז מסתם ווער האט זיך פארגעשטעלט? איך ווייס נישט. וואס? איז על כל פנים. ווי? גבורה שמונים, שיבה איז שבעים, שיבה איז seventy, אבער וואס איז 60? ניין, בינה איז 40. בינה איז 40, 50 איז עצה. אה, you're saying it's 70. אז דו רופסט עס seventy, so it's seventy. so then it's ספק דאורייתא, ווען יו דאנט גאו, זעסט א איד מיט א ווייסע בארד, דארף מען, דארף מען זיך אויפשטעלן. על כל פנים, לאמיר גיין ווייטער. איבעיא להו. רכוב כמהלך דמי נישט. וואס איז אויב ער זיצט אויף א חמור און ער דרייווט אין א קאר בעצם? ער דרייווט אין א קאר איז אפשר אביסל אנדערש ווייל עס איז אן אנדערע צימער פאר זיך אבער אבער יא, ער זיצט אויף א חמור. איז די שאלה צו איך קוק אויף די חמור אז די חמור שטייט, אפילו ער זיצט, בעצם איינער זיצט אויף חמור ער זיצט. יעצט ווען דער תלמיד חכם זיצט דארף מען נישט שטיין. so די שאלה איז איך קוק אים אן ווי ער זיצט אדער איך קוק אים אן ווי ער שטייט? דאס איז די שאלה. יעצט אונז האבן שוין פריער געזען אז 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 אביי פלעגט אויפשטיין מיט די חמור פון רבי יוחנן, און אביי האט געטענה'ט צו רב משרשיא, so מיר זעהן, אונז ווייסן מיר למעשה די תירוץ שוין, אבער למעשה דא די גמרא ווייסט נאכנישט די תירוץ, איז איבעיא להו מאי רכוב כמהלך דמי או לא, איז אמר אביי תא שמע, די הלכה איז אזוי, די הלכה איז אז א מצורע איז מטמא באוהל, א נגע איז מטמא באוהל, יא? א נגע איז מטמא באוהל. יעצט איז אזוי, וואס איז אויב איך בין אין א רשות הרבים און ס'גייט אדורך א מצורע לעבן מיך, ווער איך נישט טמא, right? ווייל ס'איז נישט זיין, ס'איז נישט דא, ס'איז נישט דא גארנישט. יעצט וואס איז אויב אונז זעמיר אונטער א בוים? עס ווענדט זיך. אויב די מצורע גייט, אדער די צרעת גייט, א צרעת אויף א שטיין לאמיר זאגן גייט, ס'פעסט ביי, איז דעמאלטס איז עס איז נישט מטמא ווייל ער גייט. אבער אויב א מצורע זיצט אונטער א בוים איז דער בוים געווארן זיין הויז, איז דען א מענטש וואס פעסט ביי ווערט טמא. יעצט זאגט די גמרא לאמיר זען אינעווייניג, טמא יושב תחת האילן. יא, איך מיין מ'רעדט פון א מצורע, מ'רעדט פון, מ'רעדט, מ'רעדט, וואס רעדט מען פון? יא, איך מיין מ'רעדט פון א מצורע. יא, איז יא, מצורע. איז א מצורע זיצט אונטער א בוים, וטהור עומד, און דער טהור שטייט, איז טמא, איז טמא, ווייל ער ווערט טמא פון די מצורע ווייל די מצורע זיצט. טמא עומד, וואס אויב די טמא שטייט תחת האילן וטהור יושב, און די טהור זיצט, איז טהור, ווייל ווייל די מצורע האט נישט, ס'איז נישט זיין פלאץ. פיין. טהור. אם ישב הטמא, אם ישב הטמא, אויב די טמא זעצט זיך דעמאלטס אוועק, איז אפילו די טהור זיצט אויך, ווערן זיי ביידע טמא, ווערט ווערט די טהור אויך, ווערט די טהור עומד, I'm sorry. אם ישב הטמא, הטהור טמא, ווערט ער טמא וכן באבן המנוגעת, און די זעלבע הלכה איז ביי א שטיין וואס האט א נגע. אמר רב נחמן, אמר רב נחמן בר כהן, אינטערעסאנטע נאמען. יעצט פארוואס א כהן? ווייל ער קען גוט נגעים. א כהן דארף קענען נגעים. איז זאת אומרת רכב כמהלך דמי. אה, רכב כמהלך דמי. אז פון דעם אז א שטיין, ווייל א שטיין זיצט אדער א שטיין שטייט, יעדע מאל דו קוקסט אן א שטיין, ער שטייט אדער ער זיצט, וויאזוי identify ט ער? ער identify ט אלס איינער וואס שטייט, אדער ער identify ט איינער וואס זיצט? יעצט איז על כרחך פון דעם אז א שטיין, א שטיין איז א שטיין איז זיך מתייחס צו די מענטש, צו די מענטש וואס טראגט אים, לכאורה, יא? meaning ער זאגט אז די זעלבע הלכה איז ביי א שטיין, וואס איז א שטיין? א שטיין א שטיין זיצט נישט און שטייט נישט, איז whatever די מענטש וואס טראגט אים, איז אויב אזוי איז די איז די מענטש וואס זיצט אויף א חמור איז אויך אנגעקוקט אין די זעלבע וועג, אז איך קוק אן די מענטש based כאילו אויב די חמור שטייט, איך קוק אן די מענטש ווי ער שטייט. אזוי זעט אויס די אזוי זעט אויס פון רשי, יא? רחוק כמעט און אבער ס'רייט די דיין וואס בהמה נוי סוי און נאמען, פיין. און ממילא קוק איך אזוי ווי די בהמה, און אויב די בהמה שטייט איז איז כאילו די תלמיד חכם שטייט. פיין. מה ילמד מפני ספר תורה? וואס איז אויב מ'דארף אויפשטיין פאר ספר תורה? קען זיין ס'איז א המשך צו דעם אז אז איך בין אז איך קוק עס אן אויב א מענטש זעט זיך זיצט אויף א חמור און האלט ספר תורה אדער סתם אזוי אז מ'האט יעצט געזאגט אז עפעס וואס מ'טראגט איז מזכות די מענטש וואס טראגט עס זיצט אויף א ספר תורה אליין דארף מען אויפשטיין? ניין דאס איז די שאלה. מ'דארף אויפשטיין פאר ספר תורה אדער נישט? פיין, רבי חלקיה ורבי סימון ברבי אלעזר אמרו קל וחומר, מפני ר' מאיר העומדים, פאר די פאר תלמיד חכם שטייט מען אויף, מפניה לא כל שכן, פאר די תורה אליין זאל מען נישט דארפן אויפשטיין, זיכער דארף מען אויפשטיין. רבי אילא ורבי יעקב בר זבדא הוו יתבי, זענען געזעצן, חלף ואזל רבי שמעון בר אבא, וקמו מקמיה, רבי שמעון בר אבא איז אדורך זענען אויפגעשטאנען פאר אים, אמר להו חדא, שטייטס נישט אויף, חדא דאתון חכימי ואנא חבר, איך בין א מכיר את מקומו, און איך ווייס אז ענק זענען חכמים, און איך בין א חבר, איך בין נאך נישט אין ענקער level, ענק דארפן נישט אויפשטיין פאר מיר. ועוד, כלום תורה עומדת בפני לומדיה, ענק רעדן דאך אוודאי אין לערנען, און ממילא איז ווי קומט ענק זאלן stop ן צו לערנען אויפצושטיין פאר איינער וואס לערנט תורה, איז דאך א אקסימאראן, ס'איז דאך נישט קיין שום פשט, ענק הערן אויף צו לערנען אויפצושטיין פאר איינער וואס לערנט. ס'איז אזוי ווי דער מאן וואס babysit כדי זיין ווייב זאל ארבעטן כדי ער זאל קענען לערנען. יא, ס'האט דאך נישט קיין פשט, איך דארף אויפשטיין אז דו זאלסט קענען, ס'איז דאך נישט קיין שום היגיון. פיין. סבר לה כרבי אלעזר סבר לה כרבי אלעזר, האלט ווי רבי אלעזר דאמר רבי אלעזר אין תלמיד חכם משתמע מפני רבו בשעה שעוסק בתורה. א תלמיד חכם בשעת ער לערנט זאל נישט אויפשטיין פאר זיין רבי, לייעט עלי אביי און אביי האט געשאלטן א תלמיד חכם וואס טוט אזוי. סוף כל סוף, פאר דיין רבי שטייסטו אויף, געהאקט אין קאפ, האלטסט אינמיטן לערנען, האלטסט נישט אינמיטן לערנען, רעספעקט. ס'איז דיין רבי, האט דיך אויסגעלערנט און פיין. איז קודם סתם סתם מ'זעט אסאך הלכות דא פון אביי. פון כבוד רבו איז אינטערעסאנטע זאך. על כל פנים, איז איז למעשה איז וואס איז דא אינטערעסאנט אין די גמרא איז אז ס'דא אנדערע גמרא וואס רבא זאגט אז נארישע מענטשן וואס שטייען אויף פאר ספר תורה, אבער תלמידי חכמים שטייען זיי נישט אויף. דא איז funny, ווייל דא די גמרא זאגט וויאזוי ווייס איך מ'דארף אויפשטיין פאר ספר תורה? ווייל מ'שטייט אויף פאר תלמידי חכמים. רבא זאגט מענטשן, נארישע מענטשן, זיי שטייען אויף תלמידי חכמים, שטייען אויף פאר די תורה, אבער תלמידי חכמים שטייען זיי נישט אויף. אינטערעסאנט. פיין. על כל פנים, לאמיר זען א קליינע גמרא. אביי האט טאקע געשאלטן אויף דעם מין מענטש אז איינער איז פארטון אין לערנען, דעמאלטס. נישט פארטון, איינער איז א עונה זעט ער נישט. אבער איינער וואס זעט יא און ער זעט זיין רבי אריינקומען זאגט ער אה, פארוואס דארף איך אויפשטיין פאר מיין רבי ווייל ער לערנט תורה. נו איך לערן דאך יעצט אויך תורה וואס דארף איך אויפשטיין? זאגט ער ניין, מורא רבך כמורא שמים, דו ביסט נישט דיין רבי, די תורה וואס דו לערנסט איז נישט דיין רבי'ס תורה, בארואיג דיך, זיי מכיר. איינער נישט נאר דעם, די פאקט אז דו קענסט לערנען תורה איז וועגן דאס. פיין. גייען מיר ווייטער, והביטו אחרי משה עד בוא האוהל, שטייט אז די אידן האבן נאכגעקוקט משה רבינו ביז משה רבינו איז אנגעקומען אין זיין אוהל, אין זיין געצעלט. איז זאגט די גמרא יש דורשים חד ל אמר רבי יצחק נפחא חד אמר לגנאי וחד אמר לשבח. וואס האבן די חברה געקוקט? איז חד אמר לגנאי, מאן דאמר לגנאי כדאיתא, די גמרא וויל עס אפילו נישט נאכזאגן וואס די וואס די מענטשן וואס האבן נאכגעקוקט, אבער איך גיי עס יא זאגן ווייל רשי זאגט עס. ניין, רשי זאגט עס אויך נישט. אה, רשי זאגט עס יא, אבער רשי זאגט עס קען איך נישט זאגן. אז די מענטשן פלעגן זאגן, קוק משה רבינו איז אזוי heavy, און ווי איז ער אזוי heavy? פון אלע, פון אלע אונזערע, פון אלע אונזערע, פון אלע אונזער געלט וואס ער נעמט פאר די מוסדות, איז ער בלייבט עס ביי אים, איז קוק, איז דאס פלעגן זיי נאכקוקן, עד בוא האוהל, קוק ער קומט דארט אן, מסתם גייט ער יעצט עסן, וועלכע עסן מען האט געקויפט פון אונז, קוק איז ער גראב, קיצור. דאס פלעגן זיי זאגן, די גמרא למעשה וויל עס נישט נאכזאגן, סאו בעצם זאל מען נישט זאגן וואס זיי האבן געזאגט, וחד אמר לשבח, וואס איז דער לשבח, אמר חזקיה אמר לי רבי חנינא בריה דרבי אבהו אמר רבי אבהו אמר רבי אבדימי דמחיפה, חכם עומד חכם עובר, אויב א חכם גייט אדורך עומד בפניו ד' אמות, דארף מען שטיין ד' אמות, וכיוון שעבר ד' אמות יושב, קען מען זיצן, אין ד' ד' אין ווען עס איז אין דיינע ד' אמות שטייסטו און נאכדעם זעצט דיך אוועק. אב בית דין, דאס איז שוין א חשוב'ערע פאזישן, עומד מלפניו איז מלא עיניו, ווילאנג ער קען אים זען, וכיון שעבר ד' אמות, פון פראנט פון דיך ד' אמות, און מלא עיניו, און back פון דיך ד' אמות, נאכדעם זעצט זיך אוועק. הנשיא עומד מלפניו מלא עיניו, ואינו יושב עד שישב במקומו, ביז ער זעצט זיך אוועק, שנאמר בהביטו אחרי משה עד בואו אוהלה, אז זיי האבן געווארט ביז משה רבינו איז אנגעקומען אין זיין פלאץ, און וועגן דעם א תלמיד חכם, און מיט דעם א נשיא, ווארט מען ביז ער קומט אן אין זיין פלאץ, נאר דעמאלטס קען מען זיך אוועקזעצן.